Salmo 35. Ipakimalo nga pakid daw ta ufun. Ngem turi ta ziga izimital nyakan. Edda ngamin nga inarimumungan. Maski dayo ira ay napalapaluk nyakan. Inuyu-uyaw da nga awan to imang. Ariad da inimangan nga uyu-uyawan. Nang ngaritam pagaira nga maningan nyakan. Kung nasipaga ikabayag na paggirom afu, tapaggavada ay emma nga nga iego. Pagyaram mo taleon ira iinango ko. Takunuri, mabalabalo nga noka, taaktarad dayan na tutole mera. Taarubang da ngamin ay dayarayawat taka. Karito ariyam mo nga pavulunan, iladug ira nga mangontra nyakan. Tu inekafu ku ieda paggaralatan. Ay aryam mo nga pavulunan, danuri awan tu gafuda nga mangikalusaw nyakan. Tu magayaya ira nga edda kikirayan, gafuta daddam nga zimital nyakan. Awan tu pakikofud da no magvovug ira, ladug laman iparaparatuad da, nga may kontrata tutulay nga imam mo ikaragatadda. Alalawa isimuda nga makagi, ikingwam ay nasingam mi. Ngem sikaw afu, inakasingan gammaba, karito magvovug ka gafunga na. Aryama nga araywan volvuga, malukag ka ana iyego ma afu. Itaddag mo o Diyos, ikatunong ako. Ikawan na liwa ako ay kagyam mo. Tamatunong ka o afu nga Diyos ko. Aryam mo nga ipamavulon ta ko kontra ira, tusakan ipaggaralat tadda. Aryam mo ipamavulon to kagyadda, aha, yatun bi imapyasa. Karito aryam mo nga ipamavulon to kagyadda, inafu mi gabalaman yaya. Mafu ira nakwan nga mapiktanan, magulugulo nakwan ira an na may pasiranan. Ta izigariga ko ay igalagalo da, takagyad da tu ira ay mas mapya. Ngamin imaya taketaddag ng ngagak ko, ay magayaya paray nga makule tamami aru. Iyafu ay kuruga makapangwa, magayaya tanangafu idoroban na, takunuri ikatunong mo ay eku pakolyan, kanayon nga na, nga itaka dayarayawan. Salmo 35.